Mi smo vatrogasci, mi gasimo vatru, izlažemo puno za malu platu, bez obzira jel neko zapalio naftu, kriminalcu jahtu ili metan u šahtu. Mi smo vatrogasci, mi gasimo vatru, izlažemo puno za malu platu, bez obzira jel neko zapalio naftu, kriminalcu jahtu ili metan u šahtu. Mi smo vatrogasci, mi gasimo vatru, izlažemo puno za malu platu, bez obzira jel neko zapalio naftu, kriminalcu jahtu ili metan u šahtu. Šta to ljude toliko lošo, šta im simbolički predstavlja vatra? Pitao sam jednom u kafani moga druga vrsnog psihijatra. Pračovjek u nama se plaši hladnoće, samoće, neizvjesnosti mraka, jer još nije otkrio kremen kamen, nije provalio kako se bavi plamen. Plamen, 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 plamen. Mi smo vatrogasci, mi gasimo vatru, vatru, vatru. Izlažemo puno za malu platu, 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 platu. Bez obzira jel neko zapalio naftu, vatru, kriminalcu jahtu ili metan u šahtu. Stranka se pali, glasači lože, a ko će da gasi?